Tini chung oro Satnala Community Hall o TRPC beneficiary ni meet kaisa wngkha. Oro ni amchai ni joto lukurok bai bwskango bahai khe bo TRPC ni bisingtwi hamari najaknai tong. Aborokno twiwi joto bai kok kaham khe salaijak kha. Tei kwbangma state tei central ni scheme rok chini borok dopha o, kami amchai o siya tongma rokno chwng silaiwi bahai khe nalainai aborokni bo kok lam wngkha. Tei chini dopha o kaham politics, kaham business, kaham society swnamnani bagwi tamo tamo chini nang borok komi aborokno twibo salaijak kha. Tei oro tini manjak paikha chini social worker rok, society ni leader rok, tei chini politics ni activist khainai rok jotono manjak paikha. Belai khe borok nirok nukha na, khatang khaja khlaiwi aswk sakang kutungma oro Satnala Community Hall, tamo sinai pute pute hima sinai kwchwi kepla o phano fan current kwrwi khlai twi kolom twi rup rup khlaiwi hamari ni lama nanani bagwi joto phaimani bagwi chwng tini oro hamari ni kaisa musukmani o area ni kaisa tamo se unnoti ni kaisa akangkha abo nukjagwi phai. Hingkhe oro srai srai khlaiwi chwng nugo je o area ni joto amchai ni borok rok, Kanchanpur ni amchai ni borok rok develop ni pokhe tongo, positive tongo, borok khakuar bai khlaiwi tini hamari ni koklam no sanani, salainani, khnanani bagwi khasrangwi hall chaklai liya chwng, hall aswk rok lai maliya khlaiwi baksa phataro se ma tongsigo. Oro no nukjago borok hamari ni yaktwi bo bwkha kuar bai khlaiwi phai. Bwskang salo chwng uansuknai je sara Tripura rajyo o je je jaga o chini hamari thangwi sogwi maya kho, aro rogo joto saktharnai chini hamari ni operation, hamari bahai khe joto sak baithang bachagwi mano. Modi naigo Atmanirbhar Bharat, kintu chwng nije sakno se Atmanirbhar khai maya hwnkha khe desh bahai khe Atmanirbhar. Aboni bagwi Modi Atmanirbhar naimani meaning wngkha Atmanirbhar Byakti, Atmanirbhar Poribar, Atmanirbhar Samaj, Atmanirbhar Rajyo, tokhon singde Atmanirbhar Bharat. Aboni bagwi sak baithang bachanani hwnkha khe, bahai khe chwng bachanani nangnai, puila chwng awareness nang. Chini thani simung si kwrwi, lack of knowledge. Chwngno sironai kwrwi, tisanai kwrwi, twidulnai kwrwi, twithernai kwrwi, samung tangthani o chubanai kwrwi. Aboni bagwi central government ni wngthung, state government ni wngthung, bla bla scheme tong, scheme ni bare me chwng sabai maya, scheme no nanani rwngya. Aboni bagwi dinane din khai, labour, gulam, tabuk bo wngwi ma tongo. Aboni bagwi o day labour ni yak ni mukti manani bagwi chini joto lukurokno kobogo je sorkar ni scheme tamo tamo tong, abono nalainani bagwi joto sidi, sakthar di, san di, dogar budi phiyok rwjaknai. Tei chini netritwo bindo no bo ang koboknai, jara politician hwnwi chini bibinno party ni, Congress, CPM, BJP, IPFT, Tipra Motha, kwbangma chwng politics je entertain khai tongnai. Chwng joto no ma saktharnai je lukurokni hamari no bahai khe lukuni thani pungsuroi mano. Sudu chwng MLA, MDC, minister, MP, post position ni bagwi achuk tongma bai dopha hamya. Obo hai chwng MP wnglaikha juge juge, minister wnglaikha, MDC wnglaikha, MLA wnglaikha. Kintu Tripura ha boro jaga bo stand o tongkho. Bharat borso ni tak bwswng 20 sal pise hwnwi hwnjagwi tongkho. Hwnkhe chwng boi hai khlaino rajtontro baimani pore gonotontro phailaikha. Sorkar gothon khailaikha, sorkar swlailaigo, sorkar phailaigo. Kintu Tripura ha ni unnoti bwswk develop wngkha, bwswk bo kami kami amchai amchai o bwswk bo borok rok sakni atmanirbhor wngma kha. Tini chwng nai naikha oro jaga o beneficiary bwswk kuk sokhai nai mani kwbang kuk borok beneficiary borok ni thani o sogwi manya kho, sak baithang bachai manya kho. Khoroksa khoroksa ni bank account no 10,000 taka sina no kwrwi ja. Haya chaya wngkha wngkha khe doctor thangani hospital thangmani se rang kwrwi ja. Ani bagwino somaj o chwng sorkar ni joto scheme no sina nangnai, netribrindo rok swrwngna nangnai puila, haikhe jonota no sirona nangnai, marona nangnai, council o thangwi, assembly o thangwi jonota ni kok sanani nangnai, tei jonota ni hamari no tubui phainani rwna nangnai. Aphuru se chini kami amchai rok joto naithothok nai. Tini omo no example nai di. Community hall kaisa kaham kwrwi ja Satnala. Nirok phunuk di, yang khai di, nai di. Phunukna nangnai nirok. Hwnkhe abo nai di kisi kwpla. Fan bo kwrwi aswk satung kwpla ma korom twi rup rup khe joto. Hwnkhe amtwi aswk bai kok chaplaijaknai. Tin charta panchayat mili khe kaisa community hall kwrwi. Amtwi hai chini condition kho. Hwnkhe boro development wngnai ba chwng. Bai khe development wngnai ba. Sorok kotor kotor phai tongkha. Chini kami bising bising ni borok ni sorok kotor o thangmaya rok no, o sorok kotor thangmani a manwi chikon chikon lama abo se kwrwi gra kho. Hwnkhe aborok no sabo tobo nai, sabo khai nai, chini jara local leader tongnai rao borok teibo ma sakthar nai, tei local MDC, MLA tongnai rao bo ma sakthar nai. Tongmung amtwi khe sakthar ya hwnkha hwnkhe sorkar toro phainai nono kuti kuti rohor tong Bharat sorkar, kintu chwng bwswk implement khaima, bwswk abono unnoti sadhan khaikha, abono naijaknai, aboni bagwino somaj socheton mangnai, tei chini jonota bo chetona ma phainai. Abo tei khe si somaj o hamari tong manai. Khe TRPC ni bisingtwi bwswk jora twi chini borokno chwng economically strengthen khaima, bai khe backup rwnai, abono chwng chini department ni saktharwi tongo, aboni bagwi bahai bai khe nama abono bo chwng tini salaijak. Tei nirok ni kebo swng tong khe swng. Acha madam, particularly bo rubber plantation no twi ye boni criteria le tma khe tong? Criteria boni land boni thani yakma tongnai, na hoi patta land, na hoi khas land, na hoi jut land, bo dokhol khai tongmani, boni thani document tongkha khe, bo abono appeal khaya nangnai, boni joto land document soho, boni residential document soho, bo appeal ma khainai. A appeal chini tamo sinai BAC chairman rok borokno approve khaima rwnai. Abo system wise khe thangmano. Abo hai khe jokhon chini oro sogwi nai, chwng abono plantation khainani bagwi demarcation ni officially no abo thangnai. Demarcation khai complete wngmai kha, thik tongo, boni jaga, boni plot joto okay tongo, wngkha khe bono chwng per beneficiary per hectare, 1 hectare khe rwjak. Jodi boni teibo hectare tongo, appeal khai kha khe aphuru ni aphuru teibo rwjak phio. Khe madam, example, taoh wo guardian ni document rok bai sasaoh apply khe mai ya de? Guardian document, guardian apply khe nai, guardian ni bung tui na di ta no. Je land owner. Nang tang land owner nini tokhirai tongkha. Nang tokhirai ni bising tui no na di. Khe madam, example, taoh chini guardian rok kroi hing khe, guardian rok ni mung wo abo ha rok tong khe? Guardian kroi ya, mane je guardian already thoijak rok khe? Nang survival nini waris tar tongnai, nini waris certificate bai nang nami ono. Certificate tongnai nini waris, nini guardian thoi pai phano nini guardian ni land record do. Nang tabuk boni waris ta, nang nai mani. Affidavit kaisa waris ni affidavit tong khe kok kroi. Madam, bangma bodei ma case ong ye reject, application reject ong ye phaimo rok bangma chung khnamo rok. Application reject wngnai rok wngkha khe omo tei hai rok koi ekta reject wngmani ya, abo demarcation no thangwi, jemon tabuk chini patta, aro patta o onek, tamo sinai, patta to rwlai kha thik no. Phiya ba o plot number, khotian number, aborok gothok ya. Hingkhe jokhon tosil thangwi nai, abo jodi gothok ya wngkha khe abono mwthagwi ma tonglai gra. Abtwi khe si bwthak. Abo maya ni hwnmani kok ya. Hingkhe chwng patta land manai rok kwbangma no bor demarcation khlai ya khlaiwi land je jaga tongo aboni plot number mili ya. Buji kha de? Hingkhe abono demarcation khai pho tosil rok sago obo land je bo romani bo phunukmani bai kwthai ya kho. Hingkhe abono mwthagra di hima mwthagra. Hingkhe abo demarcation khai phro, aboni bagwi no joto tei kaisa mo belai kheno nangmani kok. Jara patta manai sara Tripura ni kok se mo. Jara patta manai borok soi soi borok ni o je borok hapar khai tongmani, a patta o a plot number de wngkha wngya nai di. Jodi wngya wngkha khe abono daiti daiti correction khainani bagwi SDM o appeal khai di. Abo forest tei SDM miligwi borok tei waisa demarcation khai di, bono songsodon khai di, tei waisa patta ni plot number no correction khai di. Abo sidi. Tei khe swngma.